Hatüo All India Radio Kohima. Hipak ngoipu jamshe tenappu Konyak taitam ükong wangnang, tenappu ngaolan liang khamyong-e phaonang, ngaolan ükengnyu jaitamnang. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio welcome ne ENPO lante, iman jing decisions 26 August 2022 resolutions withdraw ne mengpu jingne. Naga People's Front-e party ticket ngaipu kahta wok candidate jing. Republican Party of India, India A hei Janata Dal United o candidate min ngaiyangki ngoikülak forthcoming general election jingne. Aam Aadmi Party-o general election yulak she Nagaland me hüyange candidate jing min-a ngainap shum me ngailak she iyangki. Ngaolan khoiye jaitamnang. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio-e Eastern Nagaland People Organization lante welcome ne mengyangki, iman jing decisions 26 August 2022 resolutions withdraw ne mengpu jingne. Tüo me Neiphiu Rio-e ipu, tüo withdraw ENPO lan-a assembly election ayalak she ipu. Taowa Government of India, teman jing Prime Minister Narendra Modi hei Home Minister Amit Shah jing leadership phang me tainang she iyangki. Chief Minister-a tüo election jamloi meiye hüyange moilan jaki-e mongpha ngohlak she iyangki. Naga People's Front, NPF President Dr. Surusule Letsitse menyih party jing ticket candidate wok jing ngaiyangki, i shepupa khong me ticket pha taiwante ngaoyangki. Central Office Kohima me Surusule iyangki, NPF party jing ma iya ülangpa political party energy, political party Nagaland me sha-a te ngoi she ngohpu hüyange Naga kahta lante yan yelak she iyangki. I iyangki ticket yupa ma ngaiyangki, hüyapoi party lan-e aohi candidate shemeyapei tüolante phalak she iyang. NPF jing leader Kuzholuzo Azo Ninyu ngao taiwante Naga kahta lan-a nunupu politics nopu she iyangki. Ninyu iyangki, ngin shewongpong nu mengpu hüyange mapu candidate-a ngin te lengpu kaitaiye iman yeyangki she iyangki. NPF khonge ünyo iyangki. NPF jing ticket-a ünyo ngaikelak ükümpa talik ngoi shao me. NPF ngaolan phapu NPF President Minority Wing Bishnu Bhattacharya-e contest ne menglak Dimapur 1 Assembly Constituency me. Hüyange iye party te, iye party me ngohpu hei shemei she iyangki, election me yupu phaya. Party lan-e ite election tayu kai she iyangki. Republican Party of India, RPI-e A, Nagaland State hei Janata Dal United te candidate jing min ngaiyangki, assembly ngoikülak general election yahlak jingne. Moi RPI-A hei JDU-e kahta tat candidate moi party jing min ngaiyangki she iyangki, candidate lan jing election me yulak jingne. Candidate yome Deputy Speaker, Nagaland Legislative Assembly, T Yansho Sangtam-o yulak 60 Pungro Kiphire RPI-A ticket me. Ünyo NSF President Wipopal Kinso ho 15 Southern Angami 2 o election yulak JDU ticket me. AP, Aam Aadmi Party North East in-charge Rajesh Sharma ipu AAP-o contest ne menglak ngoikülak general election Nagaland me. Media lan nyikpeiyange iyangki menyih Kohima me. Sharma iyangki mapu candidates o ticket yuyangki, hüyapoi aohi candidate meiyapei tüolante phalak she iyangki. Naga politics-a ngin phei hei no yangki, hüpoi Aam Aadmi Party-a aopu-o hükepu politics üno. Hüyange kahtalan nyikyangki, hüyange iyangki Nagaland me tüokepu nunupu-a ngohlak jingne. AAP ne meng ha she iyangki, Sharma-e kahtalan aohi hükepu nunupu politics ünolak-e tüolante. Sharma iyangki, ni i tonangki nomination paper ngaine candidate aohi leijeipu haolak-e hüyange corruption phei hoklak-e tüolan party me join ne mengkei she iyangki. Hüyange candidate lan jing min-a ngainap shom me ngailak she iyang. AAP Nagaland jing President Asu Kyo ipu party-a üla vision peilak Nagaland te she iyangki. Tüo leijeipu peilaklan jingne iman-e khongkümpu tamta tai ngohyangki, shemei she peilak jingne AAP President monghümpu phei hüyange party lante teipu hüyange leijeipu peiklak she monghüme ngohnangki she iyangki. Hatüo news-a numan News on AIR app üjinyu ma YouTube channel AIR News Kohima mo jaine oklak. Kenphe me candidate lan jingmin ngaipu yoiyoi political party lan-e state me ngoiklak general election candidate lan-a campaign te taipu wangpu she iyangki. Yoiyoi jing assembly constituency me Deputy Chief Minister hei BJP candidate 37 Tinyu Assembly Constituency Y Patton i jing candidate declarations program me ipu iya jamloi mongmeiye taipu kahtalan-e hüshinne ite ütinglakpu jingne hüyange khongkümpu ite jampu jingne ünyo Y Patton-e iyangki. Moilan iye ite konjong manlam nyüo tampu hüyange kahtalan-e ite iyangki party lante, party me lante okpu shinne leijeipu peilak she Prime Minister Narendra Modi jing leadership phang me tailak Nagaland hei India-a. Advisor Tourism hei BJP candidate 33 Suruhuto Assembly Constituency hei Khehovi ipu ite jampalan-a üting me hüyange toishao-a shemei she linglak leijeipu peilak jingne Suruhuto Aso-o area te hüyange vote-a ite phakei she iyangki. Khehovi-e-o mongmeipu haoyangki BJP party central hei state leader lante ite monghümpu jingne hüyange BJP jing ticket phapu jingne. Advisor Animal Husbandry hei Veterinary Service hei NDPP candidate 12 Tseminyu Assembly Constituency R King-e ipu kahtalan jampu hüyange monghümpu-a fulfill ne menglak she iyangki. Leitai kema drugs hapa trafficking ngohpu state me ma ngohpulante tiklak she iyangki. Nagaland government-e tüo drugs yaopalan hei hapalante tik kema state me taine mintam she drugs jing min ompu me codeine haisal, psychotropic substance, tramadol, ketamine, pentazocine hei pseudoephedrine she iyangki. Indian certificate phalak hüyange control administrations attach ne menglak Chief Medical Officer Office District me wholesale me phapalan-o license ngohlak sheyange original photocopy jing certificate ngohlak tüolante phalak tüowa Drugs Central Control Authority-a Prime Minister Narendra Modi address ne mengpu participants Jaipur Mahakulh menyih video conferencing yahpu me tüo ngohpu me Modi-e harness ne mengpu wonwangpalante i ipu government-a aohe-o wonwangpalante tokphei te yene ütamlak she Modi-e mongmeiye ngohyangki shekolan sheja sheja she wonwangpu me ompu jingne Prime Minister ipu MSMEs-o jamkelak she Prime Minister iyang tenyih youth-a jamloiye oksangpu hüyange multi dimensions she iyangki. Üwangpa G20 Energy Transactions Working Group meeting-a inaugurate ne mengpu menyih Bangalore me Union Minister of Power hei New and Renewable Energy RK Singh, Union Minister of Parliamentary Affair, Coal hei Mine Pralhad Joshi moilan omyangki she iyangki. Union Minister RK Singh-e taipu nyih lüm mong me energy access, energy security hei energy transit-a holistic manner hüyange ülam ngaiklak green energy kahtoknyu te tailak jingne iye ünyo iyangki India-a kahtoknyu toi woipa, kahtoknyu toi woipu low carbon economy she GDP 45% 2030 shao me hüyange 50% electric-a peilak hüyange non-fossil fuel peilak 2023, 2030 shao me. Assam government-e host ne Youth 20 Summit meeting ngohpu tenyih Guwahati me kahta haja khonga phei khoi tijapen foreign hei India delegate sheyange college students khopli phei shepong she Assam mepulan omyangki. Y20 Inceptions meeting Guwahati me ngohpu taowa 2012 Y20-a Youth jing Vision G20 Summit hüyange tüo ja saha recognize ne mengpu platform naoshe naoyalante ngohlak jingne iyangki. Ngaolan ükengnyu üno ja me moilan te jai tamnang. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio welcome ne ENPO lan te iman jing decisions 26 August 2022 resolutions withdraw ne mengpu jingne Naga People's Front ne party ticket ngaipu kahta wok candidate jing Republican Party of India A hei Janata Dal United o candidate min ngaiyangki ngoikülak general election jingne. Aam Aadmi Party o general election yulak she Nagaland me hüyange candidate jing min-a ngainap shom me ngailak she iyange ngohnangki.